Мин Валентина Спиридоновна Малгарова үөрэх салаатыгар 60 сыл үлэлээн кэллим, тохтобула суох. Бу билигин 89 сааспар үктэнэн туран күндү быыбардааччылар бу кулун тутар 28 күнүгэр Дьокуускай киин куорат салайааччытын талыыга көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥырабын. КПРФ туруорбут кандидата Савва Анатольевич Михайлов норуот интэриэһигэр таба туруорсар, ол туһугар ылыннарыылаахтык охсуһар диэн философскай наука кандидата, кандидата Августа Марфусалова этиитигэр баар. Ол да иһин куорат строительнай уокуругун салайааччыларын салайааччыга тыгар ылбычча туруорбатахтара буолуо. Дьон быһа биһирэбилин уонна ыллыктаахтык киин куорат чэлгийэ сайдарыгар үлэлиир кыахтаах, эдэр эрчимнээх үлэһити өйүүргүтүгэр ыҥырабын.